Ahai ahai tiprasa koktum tumnai rokni sakao mokol ni kera nangjaka Diwali ni horo tiprasa koktum tumnai ni nok sokchajaka koktumani bisingtui sai manjaka ketachara ni mok sompara o Diwali ni hor ni dongor TV ni koktuma tumnai takuk Sanjit Debarmani nok no damchorani PhD ni Dr. Pranjit Das Chowak nangai baji sogui nukhungo khitharei hor nangai riwahnai haidi tripri khorang no sai kharwana tamni bagai damcharani PhD ni Dr. Pranjit Das asuk mokol kera nangjaka dongor TV ni koktum thumnai Sanjit Debarmana koktumani bisingtui sai manjakmani damcharani PhD ni Dr. Pranjit Das PhD yakarei nogo talbrum brum no thangai tututui chatutui no asuk sal rogoi hapangni rang sawi tangmani piaba dongor TV channel ni koktum thumnai Sanjit Debarma a koktuma no lukurongni buskango tubi family yagulo Dr. Pranjit Das ni sakao kerong krak ke hapangni simin rakhok jago abo baino bukhawo horchung sawi phayo Dr. Pranjit Das ni khaklabo abo baino a Diwali ni horo baji sogui takuk Sanjit Debarmani nok nukhungo khithari ro abo baino hor khamsawi bebak no nok ni mane khne khamai jai ngai thango aboni bagai takuk Sanjit Debarmani nok sokchabani no kokno rogai tiprasa media rokbo belai no khadulaijak tungplalaijak tongko songtongnai lukurokbo haino अब खेताचरा बाजार लामा न लामा का सुलाई लाहार का सुलाई अब बरो दंगो आसामी प्राणजित दास न दाति दाति रेस्ट खानानि उठों होनो Belaikena hambai tripuri khorang nai tongnai takukte bukuk sono sini channel tabu bonorok subscribe khlaya khongkhangke daktino subscribe khlai di job tonse sekang video norok nugna bagai aboni bagi tam makhlai video ni tolaw norok nugo yagra phai sing subscribe ni suija kasak khlai abona click khlai di click khlai mani loge loge no kaisa bell hai khlai nugjagana nugjaka a belo click khlai re click khlai re rekha ke sing video upload khlai mani loge loge no norok video nugana joton sai sekang nugana aboni bagai belakeno hambai nai tongdi